Чӑваш Енре паллӑ футбол тренерӗ, Раҫҫей Патшалӑх Думин наци ӗҫӗсен комитечӗн ертӳҫи Валерий Газаев хӑнара пулчӗ. Икӗ куна тӑсӑлнӑ ҫӳрев тухӑҫлӑ иртрӗ. Шупашкарта вӑл икӗ футбол турнирне хӑвӑрт утакансен Раҫҫей чемпионатне ҫитсе курчӗ, Волга стадионта ӑна юсама пуҫланине пӗлтерекен асӑну чулӗ хывса хӑварчӗ. Валерий Газаев тата мӗнле ӗҫ-пуҫа хутшӑннине, кампа тӗл пулнине Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Йӑлана пӑсмасӑр Валерий Газаева чӑваш ҫӗрӗ ҫинче юрӑ-ташӑпа, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн республикӑра вӑл унччен те пулнӑ. Кунта кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑннине, наци политикине ҫӳллӗ шайра тытса пынине палӑртрӗ депутат. Патшалӑх Думинче национальноҫ ӗҫӗсен комитетне ертсе пынӑ май ку ыйту уншӑн ют мар. Туслӑх ҫуртӗнче тӗрлӗ халӑх пӗрлӗхӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ Валерий Газаев. Чӑваш Республики ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх терӗ. Кунта 128 халӑх ҫынни пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнать. Наци культура пӗрлӗхӗсем чӗлхене, йӑла-йӗркене упраса аталантарса пырас тӗлӗшпе тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Ытти регионсенче пур ҫӗрте те наци культура автономийӗсем ӑҫта пур, вӗсене пур ҫӗрте те патшалӑх пулӑшса пырать. Пирӗн те хамӑр республикӑра тоже ӗҫлемелли майсем тоже министерство, министерство культурӑпа пӗрле пӗр весӗсене туса пыратпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшса. Ӗҫлеменни майсем пурте пур. Паллӑ ӗнтӗ, мӗн те пулсассӑн, ӗҫсем тӑвас пулсассӑн пирӗн укҫа-тенкӗсене тӑрӑшать. Вӑл енӗпе те тоже крансем урлӑ ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Анчах та пире крансем шавах лекмеҫҫӗ, вӑл йывӑрлӑх пур. Ытти йывӑрлӑхсем ним те ҫук. Тӗлпулура Валерий Газаев нацисен хутшӑнӑвне ҫирӗплетес енӗпе малашне те пӗрле тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫынни пурӑнакан ҫӗршывра ку ыйту уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кун пирки Патшалӑх Думин депутачӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та сӑмах пуҫарчӗ. Республикӑра тӑван чӗлхене, культурӑпа йӑла-йӗркене упраса хӑварас тӗлӗшпе пӗлтӗр ятарлӑ программа йышӑнни, халӑх еткерне, чӑваш тӗррине халалланӑ ӗҫ-пуҫ ирттерни пирки каласа кӑтартрӗ. Валерий Газаев Олег Николаева хӑнана чӗннӗшӗн, чӑвашсен культурипе ҫывӑхрах паллашма май туса панӑшӑн тав турӗ. Сӑмах май, пӗр-пӗрне вӗсем тахҫантанпах пӗлеҫҫӗ, Патшалӑх Думинче пӗрле ӗҫленӗ. Чӑваш Енри спорт аталанӑвне те Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ Валерий Газаев тимлӗхсӗр хӑвармарӗ. Шупашкарта иртекен ӑмӑртусене ҫитсе курчӗ. Труд стадионта Патшалӑх Канашӗн депутатне Игорь Кушева асӑнса мини-футбол турнирӗ йӗркеленӗ. Ҫак спорт тӗсне ӑнсӑртран суйламан. Пурӑннӑ чухне Игорь Анатольевич хӑй те ачасем валли ҫакнашкал ӑмӑртусем ирттернӗ. Хальхинче стадионта ҫитӗннисем тупӑшрӗҫ. Правительство тата Патшалӑх Канашӗн, ҫавӑн пекех республика хаҫат командисем мечӗк хӑваларӗҫ. Унсӑр пуҫне Игорь Кушев ывӑлӗ ертсе пыракан «Маяк» пӗрлешӳ хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ турнира. Спорта аталантарас тесен тӗрлӗ енлӗ ушкӑнлӑ вылямалли енлӗ спорт мелӗсене аталантармалла. Мӗншӗн тесессӗн кунта, паллах, чӑн малтанах нумай халӑх хутшӑнма пултарать. Пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ҫакӑн пек спорт енӗ ӑмӑртӑвӗсем питӗ вӗсем пӗр енчен кӑсӑклӑ, тепӗр енчен питӗ илӗртӳллӗ. Унсӑр пуҫне тата тепӗр самант пур. Паллах, ҫак коллективлӑ спорт вӑййисем, мелӗсем, вӗсем, паллах, ушкӑнпа пӗр-пӗрне ӑнланса кирлӗ результат илме тивӗҫтерме хистесе тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак енлӗ спорт майӗсене эпир, паллах, аталантарса пыма тӗллев лартнӑ. Сӑмах май, кӑҫал республикӑра тепӗр сакӑр футбол стадионӗ хута ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вячеслав Ильин, Михаил Солин, Владимир Синдеев.